Chan urrainn dhomh gun a bhith a' smaoineachadh mu chaoraich às dèidh a bhith aig an fhèill na bu tràithe còmhla ri Bibi, agus ma dh'fhaodte gun robh mi a' bruidhinn ri mo charaid Amanda. Tha mi toilichte a ràdh gu bheil mi air ais an seo aig Glac Èirisge anns an Apainn, agus tha Pàdraig a' dol a dh'fhaighinn caoraich, a chàirdean, tha e air tachairt. Chòrd na caoraich Castlemilk Moorit rium gu mòr, agus mar sin chuir mi romham dìreach feadhainn a cheannach bho Amanda fhèin. Tha i faisg orm, tha iad ionadail, agus tha na caoraich seo feumach air daoine, agus tha iad feumach air taic an fhìrinn innse, a chionn tha glè bheag dhiubh anns an dùthaich, agus mura bi daoine gan cleachdadh airson feòil agus airson clòimh, agus a bhith gam faicinn timcheall na dùthcha, bidh iad ann an cunnart nas miosa. Mar sin, tha mi toilichte gu bheil iad a' tighinn dhachaigh còmhla rium agus tha 10 dhiubh a' feitheamh rium an seo. 'S e a' chiad dùbhlan na caoraich fhaighinn a-mach às a' pheana agus a-steach dhan trailer. Tha sibh a' dol dhan Òban. You're going to Oban, a charaid. Ach chan e seo a' chiad trusadh aig Amanda. Chan fhalaich e oirrese. Perfect. Agus ann am priobadh na sùla, tha iad a-staigh. Sin iad a' falbh dhan Òban ma-thà, a chàirdean. Cha robh sin cho duilich. Chì sinn dè thachras aig a' cheann eile. Chan eil dol air ais ann a-nise. Hello, girls. Hello. Hey. Ready? Fàilte. My goodness, I actually can't believe that I have sheep. Here we go. It's been a while since there's been sheep on this croft. Fellas, hello. Wait. Come on. Come on, on you go. Come on. Fàilte don chroit, don dachaigh ùr. Come on. Ò, dè tha sin? Sin agaibh e ma-thà, a chàirdean, tha na caoraich air a' chroit. Agus a' dèanamh caraidean ùra mar-thà. Come on. Tha iad a' leantainn a' bhucaid ceart gu leòr. 'S math sin. 'S dòcha nach bi agam ri ruith cus ceart aig a' cheann thall. Nis, seo far a bheil mi gan iarraidh, ann an Achadh na Craoibhe. Wait, fella. Agus Wait. Come on. Come on. Seo an dachaigh ùr. Come on. Better let them have some food. Yeah. Go. Help. They really do like the bucket, don't they? They love some grain. Who needs a dog when you've got them bucket trained? Exactly. Although it's very nice having a dog. Yeah. Fella, you did a good job as well. Oh. Oh. Well, that can happen. But thanks again. This is lovely. Oh, yeah, yeah. And I promise I'll take good care of your first flock of lambs. Lovely. Thanks for letting me take them. Oh, it's a pleasure. And if you need any help, you know where I am. Yeah, I've got your number on quick dial. I'll phone you if I'm stuck. Tha iad rudeigin nearbhasach, nach eil? Tha mi fhìn a' faireachdainn an aon rud, feumaidh mi aideachadh. Ach tha mi toilichte gu bheil caoraich air ais air a' chroit seo. Agus ged nach eil mòran dhiubh ann fhathast, 's e toiseach tòiseachaidh a th' ann, nach e? Trobhad sibh. Tha iad bòidheach, nach eil? 'S toil leam iad gu mòr. Tha iad gu math annasach mar chaoraich, gu h-àraidh ma tha thu cleachdte ri caoraich geal le cinn dubha. Ach 's toil leam iad seo, agus tha iad freagarrach oirnne. Ma tha Coinneach a' cur fàilte air daoine chun a' chroit, faodaidh iad beothaichean Albannach de sheòrsa eile fhaicinn, agus tha sin a' còrdadh rium. 'S toil leam iad. Tha mi toilichte. Castlemilk Moorits air croit Phàdraig. Ò, mo chreach. Chan urrainn dhomh a chreidsinn gu bheil caoraich ann a-nis.